Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput, aappaluttunik kiatillit SAK Sisimiuninngaanneersut aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut unammisut malinnaaffigivagut. Nagdlunguarmiut uani unamminermi taartunik atisaqarput, målimiittuat Aputsiaq Petersen qorsorpaluttumik kiateqartoq. Brian Christiansen SAK-p måliani muminnissaq sioqqullugu suliassaqalaaginnaavinnikuusoq suliassakinnerulernavianngilaq maanna mumereernermi. Kiataa taartuummat aaqqanngitsumik tungujortoq qaamasumik atiitinneqarnikuuvoq. Suu, aliikkusersorneqarluaqaagut taanna. Una immikkoortoq imminnut siullermik. Minutsit 20 siulliit ingerlaneranni imminnut angusaqattaallutik ingerlanikuummata mumereernermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq takussavarput. Aamma tassani soorunami qasujaassuseq uani malunnaataanerpaasarpoq immaqa. Suu. Unamminerup immikkoortuata aappaani. Nagdlunguup sukkassuserisinnaasaa aamma SAK-p kingaallatseqqagamiuk. Aap. Sukkanerujussuarmik arsartut siornatigut takusarnikuuagut. Ja. Lars-Erik Reimer, Niels Patrick Jensenimut, Niklas Johansen. Annali Brian Christiansenip asserpaa. Saqiluatsinngimmat Niklas Johansen. Qanorigaluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit. SAK arsamik aallartitinneqareerpoq. Hans Karl Olsen. Målimiittuat siuaqataatsiarpoq Brian Christiansen. Erniinnaq måliminut inissikkiartoqqissagunarpoq. Aamma taanna arsamik tigummerujoornissaminnut atorluarsinnaagamikku. Suu. Amerlanerujortoq. Periarfissarsissutigigaluarpaat una ataatsimik amerlanerulaarlutik tunioraatereerlutik akulloqqusseriaanertik. Aanalu periarfissarsilluaraluarpoq Hans Karl Olsen. Iluatsinnaguli. Aatsagaannaleraluarpunga sarsisparkeriarniarsoralugu. Kali Fleischer. Kingumut Niels Patrick Jensen. Qanormita iliuuseqarniassappat. Tunniuteriagaq toraarsinngimmat una tunioraatileраluarneq tamaanga kipivoq. Brian Christiansen siumut. Tunniussigaluarpoq. Kali Fleischer. Isertitseraluarpoq aamma pakasangajalluinnaqqissaarpaa. Immaqaana ilimini kiagunnersaaniartoq Brian Christiansen. Kisianni ullumikkut tassa immaqa SAK-kut forsvarernertik iluatsinnerpasittorujussuuvoq. Ilaana. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Arsaq attorneqarpoq. Taava straffertarfik qaninnermiit Nagdlunguaq strafferluni isertitseriassaaq. Simmitsillaqqisseqqisoq Niklas Johansen isertitseriartuuniannguatsiarpoq. Uani titarnerup kiklianiittussaassaaq una straffertarfik qaninnermiit pimmat. Dommerip Vilhelm Lysgaardip nassuiaappaa. Isimmeriakki sakkukinaarnavianngilaa. Brian Christiansen pissanganarpoq una qanoq. Aap. Niklas Johansenip uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu Nagdlunguaq sisamaraartippaa. Nalunngilluarpasippaa qanoq iserteriarniarnerlu. Suu. Aputsiaq Petersen, arsamik siumoorujoq. Qillaq Christiansen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Arsaq iserfianinngaanniit. Aap, tassa målimiittuusup attoreernikuummagu. Suu. Taamaattumik. Nå, anisimasoq. Anisimavoq. Aajuna dommerip tikkuaqqasaanukarpoq. Paatsuuleraluarpaa SAK-meersup. Tassa kisianni una tunniuteqqaarneqartussaassaaq, imaluunniit allamik attoqqaarneqartussaassaaq. SAK-mi paarlatsissamaatigut taava ilaat ussersorpoq. Tuugooq. Aap. Siggartoqaqqaassaaq. Aap. Una Aputsiaq Petersenip asserluarpaa. Atibal, aarimmi. Aammalumi isertillugu normiinnarlugu. Atibal Lennert. SAK pingasoraartillugu. Arsap siumut ingerlanniarnera Nagdlunguaq arsaartinnin taanna siumut ingerlarratilereeramik taamaasillutik Atibal Lennertimik arsaarneqarlutik isertitsiffigineqarput. Akipal Lennert aatsaat isertitsivoq ilaa unammineq. Suu. Sinaaniit SAK arsaq maannakkut aallartitsissaaq. Periarfissannguutigigalluinnaqqissaaraluarpoq aamma iserteriarneqarpoq. Arsaq sakkortuumik taama isimminneqarnermini sanguallalaaraluarpoq kisianni Aputsiaq Petersen. Sinaaniit. Ajornartorsiutiginngilaa. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq Kaali Fleischer. Peter Petersenimut. Arsaartiallappata SAK periarfissarseriaannaavoq, kisiannili tunorlersaalluni Lars-Erik Reimer aamma piareersimalluni. Niklas Johansenip ungaqqulluataaraluarpaa iluatsinngilaarluguli. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat siulliit ingerlareerikatapput mumereernermi. Mikisulu Kleist, Charlie Petersen. Teqqillugu. Ulorianarpallaamik sisoorfigineqarsimasoq. Aap. Nalilerpaa. Naallinngikkaluarpaali. Aap. Orlussutaanngikkaluarporluunniit. Suu. Arsaq akimmisiinnarlugu. Målit inoqanngitsut ungasianinngaanniit iluatsinneqangajaat isertitseriarneq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimat siulliit ingerlalerikatapput mumereernermi. Tulliullutik nalunaaqutaq sisamanut unammissapput UB-83 Upernavik aamma T-41 Aasiaat. Puljip aappaaniit kikkut semifinalimut angunnissamut periarfissaqarnissaat eqqarsaatigalugu nammineq tulliuttoq aamma pingaaruteqarpoq. Mål nikingassutaasut suli tassa ataasiinnaavoq. Aamma naligiilertoqarsinnaanissaanut soorunami periarfissaqangajattaraluarpoq kisianni aamma illuatungaani Nagdlunguakkut ulorianartumik saassussisarlutik. Suli minutsit 15-ingajaat kingulliit qanorluunniit pisoqarfioriaannaapput. Mikisulu Kleist peqqumaffigilluarpaa Lars Eriup inissisimaffia. Sinaaniit takanna aallartitsissallutik piareerput Hans Karl Olsen. Målitaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissallutik takanna piareerput. Tunniuteriagarli iluatsinnagu. Kaali Fleischer ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Assorsuaq Brian Christiansen. SAK taamatut inissisimaneranut pissutaaqataavoq. Tupinnarpallaarnavianngilaq arsarluarnerpaatut toqqarneqassagaluarpoq. Suu. Niels Patrick Jensen. Aamma. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nagdlunguaq tallimaraartippaa. Kusanavissumik tunineqarami. Taak. Niels Patrick Jensen, naallerneqarpoq. Mianersoqqussummillu nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarluni. Joey Olsen. SAK-miut inuusuttuarartaat. Una qanoq naammasseriarniassanerpaat. Bo Bernhardsen aamma Lars-Erik Reimer takanna oqaloqatigiipput. Unioraannerup kingorna tamanna iluatsippaat Lars-Erik Reimer uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Nagdlunguaq arfinileraartillugu. Arsaq sukkarujussuanngitsumik iserpoq. Attoqqillanneqarami SAK-miut arsartuisi ilaanni ingerlaffia målimiittuusumut naatsorsooruminaallilluni. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq. Mads Poulsen. Iluatsinnaguli. Bo Bernhardsenip iluatsinngereeraa SAK qanormita akiseriassava. Tamarmik akiunnera sakkukilliallaqqanngivipput tassa. Suu. Massakkut suli maannamut. Bo Bernhardsen, Qillaq Christiansen. Aina. Qillap aqqutissiulluaramiuk. Aap. Bo Bernhardsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsialunnguit ingerlaneranni taamatut Nagdlunguaq måleqattaaleriataarpoq. Suu. Uminnissaq sioqqullugu iluatsinnavikkit. Aap. Sisoortuusiinnalerpoq. Dommeri siggarsiilaarlugu. Suli minutsit 12, sekundillu 20. Qanormita SAK iliuuseqarniassaa målimiittortik siuaqataatippaat kisianni siuarsimangaatsiarpoq. Suu, uteriarnissaanut. Max Filemonsenillu ungasianiit misilikkaluarpaa. Målillu uniorlugit. Aqqut takigami Brian Christiansenimut. Kisiannili qaamavoq. Oj. Una frispark. Ingerlasoq. Illuanut frisparkertitsillutik. Aajuna. Kisianni una sioqqullugu pisoq. Bo Bernhardsenip arsamik ingerlassinerani arsaq eqqornagu kingusinnaarfigineqarmat. Akunnattoorutaagami. Unuaniit ajattarneqarpoq aamma uani. Anders Kortsen eqqissisaasariaqarluni arsartuminut. Aamma paasinarluartumik naammagittaalliorami. Aap. Nallunnguamilli siggartoqannginnera paasiuminaatsinneqarluni. Suu. Qimmiuteriangaqquani iluatsinneqanngilaq. Mads Poulsen aamma sakkortunaarami. Max Filemonsen sassasilluni assersuerusukkaluartoq kisianni. Aap. Ilassaaleqilluni. Aamma uani tallimanngoqqanera ila tappikani SAK-miut illersugassaagami. Målimiittuat Brian Christiansen misiliigaluarpoq. Jens Patrick Jensen. Kingumut Aqissiaq Gabrielsenimut. Jakob Weber. Assersorneqarlunili. Una qanormita kinguneqassaga. Aqissiaq Gabrielsen ajanneqaraluarpoq. Aap. Dommerit aalajangiinerit eqqumiitsoqallattaagaluarput kisianni uani unamminermi kikkut siuaqqasuunerannut qujanartumik. Imatut. Allannguinngitsumik. Suu. Kisianni. Soorunami paasiuminaatsinneqartumik illuatungaani. Uaguulluni aamma paasiuminaatsippoq. Taanna eqqarsaatigiipput. Niels Patrick Jensen periarfissarsiorpoq. Målmandi taarserneqarsimavoq. Målmandiu qasugami. Ilimanarpoq. Brian Christiansen isersimangaatsiarnikuugami. Aap, uani immaqa amerlanerusuusilluni taamatut saassussisaqattaarnissaq pineqarsimassagami. Tassa. Allannguiniarneq eqqarsaatigalugu. Qillaq Jensen inuusuttoq. Målmandiusinnaalluni maannakkut SAK-rmiuni arsaqataatinneqarpoq. Nick Lyberth sakkortoorsuarmik måliuniulaannguaannarlugit. Siumut Jakob Weberimut arpatassiissutiiniarneqartoq iluatsinngimmat sinaaniit SAK takanna arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 10 sinnerlugit amigaataasut, målini nikingassutaasoq ataasiinnaanngikkuni marloorusaarnikuuvoq. Aap. Ila. Suut. Kisianni minutserpassuunngitsoq iluini Nagdlunguakkut isertitsisaqattaalernera uani aamma SAK-p soorunami allanngortikkusullugu powerplayerniarlutik aalajangersimapput. Målmandiusinnaasumik isertitsillutik allatullu trøjeqarluni. Kiateqarluni. Tassa Nagdlunguup arsartui sunniuteqarsinnaalluartut marluk maanna arsaqataanngillat. Peter Leibart aamma arsalerallaqqissoq qilalluinnartoq. Nissumiut ippigisaqalerluni ullumikkut arsaqataanngilaq. Carl Louis Sandgren aamma nujaartooqqanermiut ajoquseqqaneq annertunngikkaluaq ajornerulinnginniassammat Ullumikkut arsartussani allassimaqataagaluarluni taamaattoq isersimanngiinnassalluni iligiillutik aalajangernikuupput isersimanngiinnera allassisoq pisariaqalivinngippat. Mads Poulsen. Aammami taakku iligiit pisussaaffik naammassilluarpasippaat maannamut. Taanna. Unammisut tulliit tamassa piareersarujoorput T-41 Aasiammiut. Unammissavaat UB-83 Upernavik nalunaaqutaq sisamanut. Niels Patrick Jensen, Mads Poulsenimut. Max Willemsenimut tunniuteriarmat toqaarsinngimmat Maximuk piuminaakkami. Maximus. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsivoq. Charlie Petersen maanna isersimaqataavoq. Tassa Nagdlunguakkut inissipallaannartarpoq nalunnginnamikku uani målmand siuaqqasussaasoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Taamatut ingerlasoqaannassapput tassa semifinalimut angunniarnissamut pingaaruteqartumik Nagdlunguaq pointinik pingasunik pissarsinissaminut periarfissaqarluarpoq unammineq taamatut inissisimatillugu. Ala. Aana periarfissarujussuaq. Bror Bernhardsen pissarsiarigaluarpaa. Sinaaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Team timeout. Nagdlunguup piumasarivaa. Qanoq oqaatiginniarnersoq tatagu saaqqaalaariartigu. Qanoq ujarpilaarsinnaavugut? Taanna imaappoq blokkerisoq. Qanoq taanna? Maxi torpitsoq. Naa, ataaseq imaappoq blokki. Saamaqarpugut. Saamittaqarpugut. Pro saamiuvoq. Takkuma imaaliorartik. Pro maanna. Una, una pros. Ei, men taanna uinnaq. Ataasiinnaq blokkerluni. Una maanna nuisaannarluni. Una blokkerlugu. Una. Ataasiinnaq misilikkatsinngillutik. Blokki sissuinnarlugu ila. Qissillasuti 21 sekund. Ai, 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 ai. Iluatseriaannassuarsi. Timingersualaannaq. 2-2-nngoraangata atuarniarsarilaarlugu overtalimi. Taanna suliassaama fokuserissuaq. Annikkullaarpa? Matoqqavallaarpa? Toqqiinnarlugu. Uma akkiinnassuup toqqiinnarlugu taanna nutaamik indsparkinussuuvoq. Aamma uani team timeoutertoqarnerani maluginiagassaavoq ataasiinnaq oqalunnani uani unamminermi isersimaqataasut qanoq iliortoqarnissaanik oqaloqatigiillutik kikkut suna suliarissaneraat uani eqqartorpaat. Aamma imminnut ilisarisimalluaramik ukiut kingulliit arlallit iligiittarlutik arsartuni arlallit ukunani Nagdlunguarmiuni. Aputsiaq Petersenip arsaq piipallaannarpaa. SAK-miunit attutsiarneqarami. Suu, Qillaq Christiansen. Arsamik aallartitsivoq. Max Filemonsen. Piukkuuttagiakkunaaruarpoq isertitseriarnissaminut. Minutsit arfinillit sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani paatsiveqatigingajavikkaluarput. Taamaattumillu aamma Nagdlunguaq sinaaniit aallartittussanngorpoq. Tassa Charlie Petersenip una tunniussinnaannginnami ila. Aap, målmand. Aslak Christiansen naallerneqarpoq. Uani SAK-miut naammagittaalliutigigaluarpaat arsaq attoqqaarnera ila. Kisianni Pisup ulorianassusaa aallaaviusarami dommerit aalajangiineranni. Ersarivissumik aamma arsaartaatigut eqqorneqarami takanna Aslak Christiansenip singernini paavaa. Dommerip ingeqqulaaginnarpaa sæt jer. Aap. Lars-Erik Reimer, qanormita iliorniassava, toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Aammalumi taanna misilillugu. Kusanavissumik tunineqaraluarpoq. Arsarli iserteriagaa imatut sakkortunani Kunup Adelholm. Adelholm. Niklas Johansen uani kingusinaarfigineqarami. Arsaq attoqqaraluarpaa kisianni aamma ilanngullunga attorneqarluni. Ja. Bror Bernhardsen. Takanna dommeri anføreriusumut Hans Karl Olsenimut nassuiaavoq, tassa dommeri siggarput. Tassa taanna naalanneqartussaasoq. Naa, ajunngivissumik Bror Bernhardsenip arsaq aallaruteriasaaraluarpaa. Tassa nalunaaqutaq sisamani tulliupput UB-83 Upernavik aamma T-41 nalunaaqutaq arfinermut B-67 aamma Nattoralik. Taavalu arfineq-pingasut N-85 aamma IT-79. Tassa uani puljip aappaani N-85 tullersortaasoq maannamut puljimi tassani siuartuusumut IT-79-imut unammissaaq tamarmik marloriarlutik unammereernerminni arfinilinnut pointeqartut unnuup kingulliullutik unammiumaarput. Tassani puljimi kikkut ajugaasuullutik ingerlaqqikkumaarnissaannut taanna unammineq aalajangiisooqataasussaavoq. Minutsit tallimat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Soorunami puljeminni aamma itsinngorusuttussaammat unammilaarluariaannaapput. Suu, ukua unnuup kingulliullutik unammisussat. Bror Bernhardsen suli periarfissarsiorpoq, inuaniit ajunneqarluni. Tassa massakkut tallimassaaq ila frisparkiliorneq. Aap, SAK frisparkertitsinerisa tallimaat. Aamma dommerinit siggarlutik ilisimatitsissutigineqarpoq, takanna Lars-Erik Reimer, Bror Bernhardsen aamma Niklas Johansen oqaloqatigiipput. Nipitunaarnaveersaaqqissaarlugu. Aap. Maanngaanniit ilaatsiarlunngooq tusaalaarniassavat. Ataaseq iluatsereerpaa taamatut aallartinnerata kingorna. Aamma iluatsingajaavikkaluarpaa. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Qanormita una naammassiniassavaat, siuaqataarujussuanngilaq. Målimiittuulluni siuaqataasoq. Qillaq Jensen inuusuttoq. SAK-kormiunit siulliulluni isertitsisuusoq. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq, minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Aana Jakob Weber arsarli anivoq. Taanna angajullerni ilaalersimavoq massakkut. Suu, ukua Kaalikkut Qillarlu angajulliupput. Jaakuminngaanniit. Aajuna aatsaat målilli uniulaarlugit Jakob Weber periarfissarsilluaraluarpoq. Tassa Qillaq Christiansen timersornerup iluani takusaleqqaarparput. Qaanaarmiut timersoqatigiiffianni peqataalluni assammik arsarnermi unammeqataasoq maannalu aamma isertitsivoq Qillaq Christiansen. Nagdlunguaq 8-soraartillugu. Aamma tassa assammik arsarnermi unammeqataanikuuvoq aamma taassuma saniatigut Avannaata Qimussersuini unammeqataanikuulluni. Avanersuarmiit annguttunut ilaalluni team timeout. SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Oqaasiisa nungutai angumerilaarsinnaasut. Systemitsi atortarlugu. Cheeseburger. Takuila, sinner. Måleqqissinnaavoq suli. Sportuit tuama eqqartuinnarsinnaavoq. Ila, misilittaanerunissaa. Måleqartarpusi. Sukkasuumik. Ingerlaannaq pressipallattarlugit. Pressipallattarlugit. Tassami ippassaani B-67-imut arsarnerminniit ullumikkut SAK-kormiut arsarnertik Nagdlunguamut naammagisimaarsinnaanerorpasippaat. Nagdlunguaq angusaqattaaleraluarpaat uani unamminermi. Kisianni maannakkut minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataasut målit nikingassutaasut tallimat angusinnaajunnaaraat oqarsinnaalinnguatsiarpugut. Aap. Taamaalilluni uani puljemi Nagdlunguaq siuartooqataasutut inissikkallassaaq B-67 peqatigalugu. Pujaatsiornikkut arsaq tummartoortarnera taanna. Max Filemonsen periarfissarsiorpoq. Kakkaak uteriittaqigami. Aajunalumi aamma assiinermini iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa Maxi suli inuusuttuaraanerulluni inersimasutut unammersuarnerani malunniutilimmik peqataavoq 2022 Nagdlunguaq Ilulissat arsaaffiani pissartanngormat taamani assersuinermi taamani ukiukitsigaluni aamma imaannaanngitsumik suliaminik naammassinninnikuuvoq. Qanoq pisoqarnera uani siggassutigineqarsimanerpoq. Kiinnamigut. Aap. Ilugaalliorpasippoq. Aamma. Kisianni dommerit aalajangiinerit paasiuminaattaqattaaramik Anders Kortsenip aamma oqaasertaliimmat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsap siulliuniuffiginerani soorunami tallit aalasarput taamani aamma piaarinaatsoornikkut eqqorneqarsinnaasarlutik. Aamma Angutinnguaq Carlsen toqqaannartumik frisparkimik isertitsisuusoq SAK-kormiuni misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat. Sinaaniit minutsit marluk sekundillu qulingiluat amigaataasut SAK arsamik aallartitsereerpoq. Qallaq qanormita iliuuseqarniassaa. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsivoq. Una angumerinngeqqalaarpaa Mads Poulsenip. Sinaaniit maannakkut SAK aallartitsivoq. Marius Rosing Zetzen aallartitsereerpoq. Aqagu unamminerit ingerlaqqinneranni SAK Young Gunsinut unammisussaavoq nalunaaqutaq marlunut, taava Nagdlunguarmiut aqagu B-67-ilu unammissapput, taanna unammineq aamma qilanaarnarpoq assut malinnaaffigissallugu. Suu. Angutinnguaq Carlsen. Uaniittuminnut Killaq Jensen inuusuttumut. Uterteqattaarujoorpaa takunnerminni. Minutsi ataaseq amigaataavoq. Naligiimmersortoqarneranut pissutaaqataalluinnartoq Brian Christiansen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqassanerluni, kisianni aamma una arsaq tigummisoq Maxi iliminigaasiit naatsorsuutigineqarsinnaalluni arsarpoq. Akipa Lennert periarfissarsiuleraluartoq Aputsiaq Petersenimit asserneqarpoq. Aqissiaq Gabrielsen. Jakob Evaimut, Jakob målitoraluarpai. Niels Patrick Jensen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq sekundit 22-annanngortut. Tassa naammassinissartik tikillugu taamatut sukkassuseqaannaavikkunarpoq uku unammisut. Suu. Arsamik aallarusserialersoq. Niels Patrick Jensenip akimmisippaa, sekundit marluinnanngorput. Unammineq naammassivoq, Nagdlunguaq arfineq-pingasoraarpoq, SAK pingasoraartoq. Aamma ajorpasinngilaq SAK-kkut una. Aap. Taamatut naammassinertik. Taamarujussuaq immaqa aamma ajorsannginnami. Aammami unammilluaqaat ila. Ilaana taamatut unammillersuaqaat. Muminnissarsioqqullugu unammilluataartorujuupput mumipput pingasoqaaqqasut Nagdlunguarmiut SAK marloraartoq. Kisianni isertitsisallattaaleraluarnerat mumereernermi Nagdlunguup unitsippaa. Piffissap sivikitsup iluani isaatitsileraluarluni aamma Nagdlunguaq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqaqqaassaaq. 18-ineqalivippoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq SAK-minngaanniit nummer 1, Brian Christiansen. Tassa. Taanna pissusissamisoorluarpoq. Muminnissarsioqqullugu naligiimmersortoqaleraluarneranut pissutaaqataalluinnarami Brian Christiansen. Unammisutulli nalunaaqutaq sisamanut aallartittussat UB-83 aamma T-41 aallartileriarpata sisamanut taanna aqqanermut. Maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit unikaallakkallalaarpugut.